Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Тахана дера вай урокан тема ю дешнийн цхьаьнакхетарш, церан тайпанаш. ХӀокху урокехь вай хьовсур ду, дешнийн цхьаьнакхетарш муха кхолла, Ӏемар ду уьш предложенех къасто, церан тайпанаш довза. Предложенехь дешний вовшашца уьйр хуьлу. Уьйр шишша дош цхьаьнакхеташ нисло. Хьовсур ду вай хӀокху предложенига. БӀаьстенан меллачу махо гӀийла лестадора диттийн бахьаш. Уггар хьалха схьакъастабо предложенин грамматически бух. Махо лестадора. ХӀинца хаттарш а хӀиттош, схьаяздийр ду вай вовшашца уьйр йолу дешнаш. БӀаьстенан махо. Махо муьлхачу? БӀаьстенан. Меллачу махо. Махо муьлхачу? Меллачу. ГӀийла лестадора. Лестадора муха? ГӀийла. Лестадора бахьаш. Лестадора хӀун? Бахьаш. Диттийн бахьаш. Бахьаш стенан? Диттийн. Вайна го дешнийн цхьаьнакхетаршкахь дешнаш вовшах дозуш хилар, цхьана дашна тӀера вукхунна тӀе хаттар хӀотталуш хилар. Шена тӀера хаттар луш долу дош коьрта ду, ткъа важа цунах дозуш ду. ХӀинца карайоккхур ю вай бакъо. Дешнаш уьйрашца вовшахкхетарх дешнийн цхьаьнакхетар олу. Дешнийн цхьаьнакхетарш тайп-тайпана хуьлу. Предложени чохь: кӀант школе деша вахара. ПаргӀат, деша Ӏама, хаза яздан, чӀагӀделла, бурчохк, ПетӀамат зезаг. Дешнийн паргӀатчу цхьаьнакхетарехь церан юкъара маьӀна чудогӀучу дешнийн лексически маьӀнех доьзна ду. Масала, деша Ӏама бохучу дешнийн цхьаьнакхетаран маьӀна деша а, Ӏама а бохучу дешнийн маьӀнех доьзна ду. Ткъа бурчохк бохучу чӀагӀделлачу цхьаьнакхетарехь дешнийн цхьаьнакхетаран маьӀна бурч а, йохка а бохучу дешнийн маьӀнех доьзна дац. Дов дан боху маьӀна ду цуьнан, цу дешнийн цхьаьнакхетаран. Дешнийн цхьаьнакхетар предложенех муха къаьста? Дешнийн цхьаьнакхетаро хӀуманийн, церан билгалонийн, дара, хилара цӀе яккхарал сов кхин хӀума ца гойту вайна. Ткъа предложенино уьш гайтина ца Ӏаш, царах лаьцна кхиболу хаамаш бо, я цхьацца гӀуллакхех лаьцна хаттар даладо, я муьлхха а цхьа хӀума тӀедиллар, тӀедожор я дехар гойту, я айдар даладо. Цуьнца цхьаьна цо кхочушхилла ойла а гойту. Хьовсур ду вай масалшка. ЦӀен коч, тукарца хадо, даш лало, чехка еда, бегашина ала, ден гӀовтал, книге хьажа. Билгалдаккха деза, предложенехь долчу подлежащиной, сказуеминой дешнийн цхьаьнакхетар кхуллуш ца хилар. Цара кхуллург предложенин грамматически бух бу. Цул сов, дешнийн цхьаьнакхетар ца кхуллу дешна тӀаьхьенца долчу цӀердашо. Масале хьовсур ду вай. Кора тӀехь, хи йистехь, класса чохь. Дешна тӀаьхьенашца долу цӀердашнаш ду. ХӀинца вай шун хаарш тӀечӀагӀдеш цхьа болх бийр бу. Шина могӀарехь далийначу дешнех цхьаьнакхетарш а хӀиттош, уьш дӀаяздан хьовсур ду вай. Нийса жоьпаш иштта хир ду. Хаза бӀаьсте, боккха доьзал, йоккха юрт, сийна беш, Ӏаьржа буьйса, генара хьаша, оьзда йоӀ, юькъа хьун, лекха керт, готта урам, къона тӀаьхье, цӀен коч. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхин цхьа тӀедиллар кхочушдахьовсур ду вай. Предложенеш юкъара дешнийн чӀагӀделла цхьаьнакхетарш схьаяздай, церан маьӀна даста. Цхьана дийнахь хьуьнах вахара сой сан доттагӀий. Вовшийн ваъал дукха везаш вара тхойшиъ вовшашна. Хьуьнах дукха лелла са а хаьдда, охьалахвелара тхойшиъ садаӀа дагахь. Со тӀехиъначу юьхка юххехь, гӀаш юккъе а яхана, уьш кегош йоллуш зу гира суна. Со шена гича, бӀаьрга тӀе бӀаьрг хӀоттийна, соьга хьоьжуш Ӏийна дӀаяхара иза. Вовшашка хьаьжжинчохь висира тхойшиъ. Дерриге а тхо бӀаьрган негӀар тоха кхиале хилира. ТӀедиллар аша нийса кхочушдинехь, иштта хир ду. Вовшийн ваъал. И бохург вовшийн чӀогӀа дукха везаш бохург ду. Са а хаьдда, чӀогӀа кӀадвелла боху маьӀна ду цуьнан. БӀаьрга тӀе бӀаьрг хӀоттийна, нийсса дуьхьал йирзина бохург ду. БӀаьрган негӀар тоха кхиале, дукха сиха бохург ду. Вай шуна довзийти дешнийн цхьаьнакхетарш, иштта къасти церан тайпанаш, хаарш тӀечӀагӀдеш болх би вай. Со тешна ю, тахана шайна хиъначух аша кхидӀа а пайда оьцур хиларх. Нохчийн маттаца йолу уьйр а, марзо а Дала чӀагӀйойла вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.